tabok जों wanan thanglai tongo gori borok ba sini tribal hamkrai mantri biang thangkha naidi lama rok boma hai khlai tabok sini o titi edisini andaro boma hai lama cholai tong ekdom sini andaro naidi omo tuidu kami Gomoti Tripurani district go andaro duljaga omonga kaisa riang kami hatai kamani batta lama klai tonggo dongdrai batta sini tribal hamkrani mantri no ang singna musogo boma hai klai ge sini lama no nero kisa nai nai di tang suratoi nero no ang punung nai ang sau saya oniro ni thani osi जों kaisa Bharat ni সংবিধানनि मते फुनुक di sajangma ba जों फुनुकमा tonggo karon जों kono rajnitini doliya जोंके सिंनाय जार borok जोंके public ba जों साधारण borok si जों budori ke budoro bohaisi taba mo dawa nokhai tongo toislong kami andaro nainai di singani musogo sudu bukung barani hamkrai mantri eba bohaino simiya sini motha sorno busungani musogo tabo edisio phaijak tabo 13 jona MLA majak boma hai lamang tongnai di nirok sungui nai di lukorokno ba ano busungui mano ang to guri local borok ba ang nirono phunungani bangai ang ma khaijamani si recording nirok nai nai di ang mono live roi ronai nirok nai gi chau sai comment khaidi hambai tabo te kaisa pat nai di tiprasar boma hai ga tong nai di yang nai di nai mana sini borok tabok phano phiok jayakho yogiyakho nai nai di tabok joratoi hakene जों matong jaga bonono ang sini mantri rono ang koinani musugu ba tribal welfare ni mantri rono koine musugu om haikene kami guri oi kona kasanya di sini borok pusuk tu khumai thongkata joratoi asung nani o recording kini ni jorawo nang hangka tei ba ang phunungnai tei kosto no phunungnai ang nirok sajai tongdi sajak tongdi hambai